Shalom kekelengen Tuhan, mejuah-juah man banta kerina, salam sehat man banta. Genduari seh kita ku bas PJJ tanggal 28 Juli 2020. Mari sibuka PJJ-nta alu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 424 ayat si pemena. Mari sipebulat ukurta, ras kita ertoto. Ngataken bujur kami man baNdu, o Tuhan, i bas lias ras keleng ateNdu si enggo negu-negu kegeluhen kami. I bas paksa enda, Tuhan, ate kami ngelakoken perpulungen jabu-jabu. Kam dage, Tuhan, si ngelayasi ukur kami. Rikut pe i bas kami erlajar kerna kataNdu i bas wari enda, Kam dage si mereken pengangkan ras pengertin man kami, gelah kataNdu enda banci iantusi kami, janah pe banci idalanken kami bas segedang-gedang kegeluhen kami. AjariNdu kami, Tuhan, guna banci makeken kataNdu si iorati kami bas wari enda. Enda me dage, Tuhan, toto kami, kami ertoto i bas gelar Yesus Kristus, Tuhan kami. Amin. Kekelengen Tuhan, bahan renungenta i bas PJJ-ta i bas wari si sendah ibuat i bas kitab Epesus, Epesus bindu 2 ayat 8 seh ayat 10. Epesus bindu 2 ayat 8 seh 10, iogeken kami bagenda kata Tuhan. Sebab erkiteken lias ate Dibata nge maka kam enggo terkelin, erkiteken tek kam man Kristus. Labo bekas perbahanenndu, tapi pemere Dibata kap e. Labo ulih pendahinndu e, e maka labo lit dalanna ise pe muji bana. Tinepa Dibata kap kita. I bas persadanta ras Kristus Yesus, ijadikenNa kita guna ndahiken dahin-dahin si mehuli si enggo leben irencanakenNa gelah sidahiken e. Seh i jenda kata Dibata si jadi bahan renungenta. Kekelengen Tuhan, temanta i bas wari enda e me ngerencanaken ras ndahiken. Ikaitken ras tema kecilna e me ngelitken ras ngerawat inventaris gereja. Pustaka Si Badia ngataken maka man kalak si erkiniteken labo ngenca ibereken keselamaten kekal, tapi pe kehormaten guna ngelai Dibata. Duana enda enggo jadi sada paket. Jadi Dibata labo mereken tugas si seri man tiap manusia. Kita ibereken tugas si berbeda-beda, karunia si berbeda-beda. E maka tugas khusus man kita masing-masing anakna enda pelain-lain. Jadi, i bas kita ngaloken karunia si khusus enda, enda perlu sisadari. Bagi Rasul Paulus, isadarina tugas khusus si ibereken Tuhan man bana. Kai tugas khusus si ibereken Tuhan man bana? Dibata piga-piga kali ngataken man Paulus gelah ia mberitaken Injil man kalak di luar Jahudi. Enda me tugas khusus si ibereken Tuhan. Amin gia i bas awal ia ngelakoken pelayanan Paulus, i bas meritaken berita Injil enda, imulai bas kalak Jahudi, e maka ia terus meritaken kata Dibata seh ku belang-belang Asia. Bahkan pe i bas piga-piga daerah Eropa, e me pelayanan si ilakoken Paulus. Cukup luar biasa pelayanan Paulus. Jadi kekelengen Tuhan, janah arah telu ayat si enggo kita ndai banci sitangkap maksud Rasul Paulus kerna kegeluhenta selaku kalak si erkiniteken, enda ndai enggo sioge i bas Epesus 2 ayat 8 seh 10, e me perlebe hidup adalah kasih karunia. Kehidupan si ibereken Dibata man banta e me lias ate Dibata. Jadi, enda labo usahata. Bukan hasil usaha kita, tapi pemberian Allah. Hidup yang kita miliki sekarang ini adalah pemberian Allah. Si peduaken, hidup oleh kasih karunia, enda kerina tuhu-tuhu berharga ras perlu ipertanggungjawabken. Kai si ibereken Dibata man banta enda labo ibereken Dibata bage-bage saja, tapi perlu sipertanggungjawabken. Maka seh paksana kari i bas kerehen Tuhan si pedua kaliken, Tuhan mempertanggungjawabken, mindo pertanggungjawabenta kerna kegeluhenta. Kekelengen Tuhan, selaku kalak si enggo ngaloken lias ate Dibata, maka kita arus ngergai lias ate Dibata si iberekenNa man banta. Enda harus teridah i bas tindaken nyata, realita hidup. Salah sadana me arah kita ikut muat bagin i bas ngerawat inventaris gerejanta. Sebab gerejanta secara khusus GBKP megati kal idah kami, megegeh kal membangun, nukur alat-alat inventaris, tapi kurang kal i bas perawatan. E maka perlu kita menyadari bahwa kerina barang-barang inventaris i bas gerejanta enda, enda kerina adalah milik bersama. Janah perawatenna pe harus secara bersama. La banci sada dua kalak ngerawatsa, tapi secara bersama. Maka penting kal kita memiliki sikap, sikap kai? Sikap rasa saling memiliki. Milikilah rasa saling memiliki nandangi kai si lit i bas gerejanta. Janah radu ras ka kita ngerawatsa. Adi enggo sidat sikap enda, sikap rasa saling memiliki, tentu kai si lit i bas gerejanta, sigejapken itu adalah milik kita bersama, milik kita pribadi ras sirawat. Uga kita njagai kai si lit i bas dirinta, barang-barang si lit i bas kita, harta benda si ipercayaken Tuhan man banta, bagelah kita ngerawat barang-barang inventaris gereja. Kekelengen Tuhan, mari kita erlajar arah bangsa Israel si memandang bahwa kerina barang-barang inventaris i bas Rumah Pertoton Tuhan itu adalah kudus dan bahkan sifatnya sangat sakral, maka perlu ijaga ras itempatkan alu mehuli ras i bas ingan si benar. Maka adi megati para imam atau pe bangsa Israel, adi la mempergunaken ntah la menjaga barang-barang inventaris Rumah Pertoton, maka banci Dibata merawa, bahkan menghukum bangsa Israel adi la merawat barang-barang inventaris enda. Tentu ijaga kebersihenna, janah la sembarangen ipake, perlu perawaten alu mehuli. Enda me si banci sipelajari arah bangsa Israel, janah kekelengen Tuhan kerna barang-barang inventaris enda. Uga kita memandang barang-barang inventaris enda, uga pandangenta? Adi isungkun kami, milik ise nge barang inventaris enda? Ise nge si nukursa? Tentu enda si nukursa la sekalak dua kalak, tapi radu ras kerina. Biasana piga-piga gereja lit erbahan janji iman guna mengumpulken dana. E maka dana si terpepulung enda ipake guna menukur alat inventaris gereja, ntah pe membangun gereja. Radu ras. Radu ras kita pepulung dana, radu ras kita membangunsa, amin gia lit panitia si ngusahaken ntah pe guna ngaturken kerna perduiten guna nukur enda, tapi enda kerina adalah secara bersama kita ngaturken barang-barang enda. Secara bersama ka kita ngelitken barang-barang inventaris enda. Biasana adi sipandang e milikta, pasti sirawat ras sijaga gelah ola ceda. Sijaga gelah barang enda tetap awet. Kekelengen Tuhan, paksa gerejanta tutup sedekah 3 bulan lebih. Paksa gerejanta la banci ipakeken jadi ingan beribadah. Kita harus beribadah i rumah. Uga nge pandangenta tentang gerejanta? Adakah kita yang menjaga kebersihan gerejanta? Adakah kita yang peduli terhadap gerejanta? Adakah kita yang peduli untuk menjaga agar gereja itu tetap bersih? Mungkin i bas piga-piga gereja lit si erdahin sebagai petugas kebersihan gereja atau ikataken sebagai koster si njaga gereja. Bersyukur adi lit iletken runggun e si erdahin guna penjaga gereja. Tapi man gereja-gereja si la lit kosterna, si la lit penjaga gerejana, ise si ngerawat gereja e? Banci saja gereja e erkiteken la ipake ceda, banci ka barang-barang si lit i bas erkiteken la ibersihken, erbahanca pedas ceda barang-barang enda. Enda me dahinta kegelangen Tuhan. Amin gia sekali enggo lit petugas kebersihan gerejanta, mari kita bersama-sama merawat. Mari kita peduli. Ula erkiteken nandangi gereja maka sibersihken gereja. Adi saran kami pe, adi banci, setiap hari kita membersihkan gereja. Rumahta setiap hari kita bersihkan. Kenapa gereja kita tidak setiap hari kita bersihkan? Kenapa ketika ingin beribadah saja kita membersihkan gereja? Seharusna gerejanta tetap bersih, ras kerina barang-barang inventarisna perlu sijaga alu mehuli setiap hari. Sebab enda me milikta bersama. Bersyukur kita erkiteken i bas masa pandemi enda pe kita lalap ingetken gelah banci menjaga kebersihan gereja arah penyemprotan disinfektan. Enda pe perlu perhatinta gelah kerina kita banci sehat. Sebab i bas masa pandemi enda, adi sehat dirinta, sehat sesamanta. Mari sijagai gereja Tuhan alu kita merawat ras perlu perencanaan i bas kita ngelitken barang-barang inventaris enda, gelah la situkur tapi la sifungsiken, tapi sifungsikenlah kai si enggo silitken enda guna mendukung peribadahen i bas gerejanta. Enda me kata si banci ipeseh kami i bas wari enda, gelah kita kerina kekelengen Tuhan banci ikut muat bagin i bas ngelitken, ngerawat, ntah pe memelihara barang-barang inventaris gerejanta. Enda me kata Dibata si seh man banta. Amin. Mari dage ras kita ertoto. Ipuji dingen isembah kami Kam, Tuhan. KataNdu ngingetken kami selaku anak-anak Tuhan, gelah kami banci njagai, ngerawat kerina barang-barang inventaris si enggo isikapken kami i tengah-tengah gereja kami. Ingetken kami, gelah kami pe banci makeken kai si lit enda guna kemuliaan Tuhan. Bage pe Tuhan, bujur kerna pemere si berekenNdu man kami, gelah i bas kerina paksa kegeluhen kami, banci ka kami nehken persembahen si mehuli guna mendukung pelayanen i tengah-tengah gereja kami. Enda me Tuhan pemindon kami, ertoto kami i bas gelar AnakNdu Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Mari sipepulung persembahenta, alu ras ka kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 450 ayat si pemena. Mari radu ras kita ertoto guna pertoton persembahen ras syafaatta, radu ras kita ertoto. Bujur kataken kami man baNdu, o Tuhan, i bas kerina pemereNdu si sampur nandangi kegeluhen kami. Enggo, Tuhan, ipepulung kami sada bagin persembahen pengataken bujur kami. AlokenNdu persembahen kami enda jadi persembahen si merim i adep-adepenNdu, janah pe banci ipakeken gereja Tuhan guna mendukung dana pelayanen i bas tengah-tengah gereja kami. Bage pe Tuhan, i bas paksa enda pe ate kami, penangke kami, pertoton syafaat kami man baNdu. Kami ertoto man kerina ngawani perpulungenNdu i ja pe ia ringan. Pasu-pasuNdu Tuhan, berekenNdu man bana kesehaten. Guna lit turang senina kami si erbebe kerna pinakit, itotoken kami gelah iberekenNdu kesehaten si mbaru. Bage pe man teman kami si mungkin melala perbeben i bas kegeluhenna, enda pe Tuhan si campur tangan ras hadir i bas kegeluhenna. Bage pe Tuhan, kami tetap ertoto kerna masa-masa pandemi enda. PedauhNdu kerina sakit pinakit i bas kami, terlebih kerna virus enda, gelah banci kami ipedauhNdu arah virus enda, gelah kami pe banci ngaturken kesehaten kami arah ngikuti peraturen-peraturen si lit i bas tengah-tengah negara kami. Bage pe Tuhan, Kam tetap si masu-masu kerna anak-anak kami, si mungkin i bas paksa enda la banci ka ngikuti kegiatan belajar i sekolah, tapi ia harus belajar i rumah nari. Enda pe tetap itotoken kami, Tuhan ka tetap si mereken hikmat, kesabaren, nandangi orang tua si ngajari pe. Bage pe, kami tetap ertoto man kerina serayan Tuhan si erdahin, terlebih pe kami ertoto nandangi serayanNdu i bas ia ngelaken kata Tuhan, tetap ipasu-pasuNdu, tetap ijaga kawaliNdu. Dage Tuhan, kerina kegeluhen kami, tetap iendesken kami man baNdu, Tuhan sajalah si erdahin i bas kami. Endam Tuhan pengarapen kami ras toto kami, kami ertoto i bas gelar Yesus Kristus, si jadi Tuhan ras Juru Selamat kami. Amin. Guna nutup perpulungen jabu-jabunta i bas wari enda, kekelengen Tuhan, mari ras kita rende i bas Kitab Ende nomor 402 ayat si pemena. Mari radu ras kekelengen Tuhan kita ertoto, pertoton Tuhan ninta dage sekalak-sekalak. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia lah min, reh lah min kinirajanNdu, seh lah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min baba kami ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas si jahat nari, sebab Kam si ngada kinirajan, ras kuasa, ras kemuliaan si dekah-dekahna. Amin. Ya, perpulungenta i bas wari enda enggo dung. Arapen kami, kata si enggo isehken kami mereken semangat man bandu, janah i bas masa-masa pandemi enda, mari sijaga kesehatenta, mari tetap kita ngikuti protokol kesehatan si ianjurken pemerintah man banta. Salam sehat man banta kerina.